Hazar hazar sal age te ekta swali tala garden te bira homoi te itu swali para ekta snake ke dikhise. Aro itu snake para koise ki, "Itu fruit to khabi. Jodi tumi itu fruit khabo, dunia te tumi ki sabole mon ase sob dikhibo." Aro itu swali para bi itu fruit khai dise. Aro itu fruit kha logo logo tala suku to CC camera nishina hoi jaise. Itu swali ke ekta last word koise. Aro itu kotha to mohan la generation para mate snake tongue. Sati, aji to bishi thanda ase oh. Oi sati, thanda ta ase. Etu ne hoodie lagai na boha ase. Aru jane sati, Chomin to tala power thik para pitaise kali. Etu hunise khobor to etu. Kineka, kunba koise tumi ke to? Aya, aunty Chomini para moi la chutu ama ke koise to, aru moi la chutu ama para moi la ama ke koise. Acha, to tumi jane, Bentang to army te jaise to. Etu jane? Nai, moi tu najane to. Aro Remben thang to pastor hoise to, etu to jane hola. Kun, etu Remben to? Tate pastor hoise? Are sala, kunba manu tu etu Criminal Investigation of Department ke bon kuri dim na morom para. Etu ki ase? Laura, etu CID ase koa. Aru kunba manu na etu yate colony la aunty khan CC camera khan na National Highway 29 te jai na buhi buhi kobi. Manu khan na accident, road accident aru hit and run case khan bishi hoi ase. At least police khan ke toh olop toh evidence pabo. Kineka? Are Laura, tumi najane? Colony la aunty khan toh na CC camera para view wala ase. Sob laga scan kurna pura jani jai. Kote ki kura ase, kunba manu paikhana kha ase na, suna kha ase na, ki kura ase, sob jane. Etu karne koa, National Highway 29 te buhise hoile na accident bi komti hobo. Driver khan bi at least drive kura te tahan yat tai thakibo. Tahan ki bhabibo jane? Oh, moi para ete accident kurisile, aunty khan toh tate moi ke sabo, toh moi ke dikhibo, police khan moi ke dhuri lobo, polabole chance bi napabo koina. Ena bhabibo toh, etu karne koa ase, police khan bi olop toh help hobo. CC camera para bi biya wala, bishi dangerous wala ase etu khan aunty khan toh. Mohan koina street te CC camera rakhibi rakhibi koina, etu para toh bhal toh aunty khan ke rakhibi toh. Accident bi komti hobo, hit and run case bi na thakibo. Bhai nahobo accident ni. Hosa sati, etu tumi para thik koise de, etu right koise de. Aro colony laga aunty khan toh ki kore jane? Eneka CC camera eman spy ase na tahan toh, ki kore jane? Moi la ghor te clash hoi ase koile, moi la ghor te jhagara hoi ase koile, moi jhagara kurina bike start kurina moi dukan te jaise koile, dukan te moi na puncha ke de, etu kotha toh huni na tate manu khan pura kotha kuri thakibo. Kineka 5G, 6G para bi speed wala ase etu khan. Kotha toh eman data transfer kurina eman speed ase na, pap, WhatsApp para speed ase de. Eneka kotha share kuribo ta. Aro just an example, ekta mota para maiki la hath dhurina birai ase rasta te. CC camera aunty khan pura spy kurina ki kuribo jane? Pura bosti hala kuribo. Tala bacha toh maiki ke loina birai ase, tala bacha toh mota ke loina birai ase. Sob kotha koi dibo. Pura bosti hala. High speed data transfer de, etu khan ki koi do? Aro tahan ki koi jane, CC camera khan? Aya, tala baba ma khan toh take behavior bi shika nai naki, tala discipline bi shika nai naki, mota ke bi shika nai naki? Tahan ekta colony ke gossip kuribo, etu side district ke gossip kuribo, etu side state, etu side country, pura viral kuri dibo tahan. Ekta ekta kotha toh. Aru etu bi kina tahan high speed data transfer bi kina kuri jane. Tai para kiba dikhise, tai para olop masala dali na ekjon ke kobo, tai para aru olop masala hali na, aru tate mircha bishi hali na, aru tate ekjon ke kobo, aru etu para mircha te aru raja mircha aru mix kurina pura chutney banai, aru pura colony te eneka kurina masala hoise, spread hoi jabo pura. Eneka ase. Yate la colony la aunty khan. Etu na mohan la generation la bacha khan ki mati jane, tahan ke snake tongue, snake tongue koa toh etu ase toh. Hosa, etu snake tongue ase de. Sala. Aru na, just an example, etu chokra toh maiki ke loina birai na koise. Instead of that, tai gari chola ase. Defender, nahole Mercedes, dangor dangor gari chola ase, heavy ekdam expensive. Etu gari cholai chole toh, colony la aunty khan tai la kotha nokuribo. Aru etu same chokra toh, maiki ke loi kena nohoi kena, instead of maiki ke loi kena, tai doctor hoi kena birai ase koile rasta te. Kunba manu para tai la kotha nokuribo, sabi nasabo tai ke. Aro eneka ase, kunba manu na bhal kam kurise koile toh, kun bi manu kotha nokuribo. Aro kunba manu biya, chutu ekta biya kam kurisile, ekta step bi apni khan nabira age te pura colony viral hoi kena thakibo. Jani na thakibi etu. Etu karne koa, snake tongue is always snake tongue. Hosa sati, etu tumi para thik koise de, etu right koise de. Ai, nokobi sati etu. Etu relative family khan bi na, dusra din te phone nokore de. Kali result time te phone kuribo mohan ke. Result time te baba mohan ke phone kuribo aro kobo, "Moi la bacha la toh 90% ahise, moi la chukri la 92% ahise." Dusra din te phone bi nokore, result la time te etu ena phone kore. Hoi sati, tate bi mohan la bi mistake ase de. Kali exam ase koile toh moikhan aji pure. Aro mistake para hoile moikhan la classmate laga topper khan ke phone kurise koile, topper khan para ki kobo jane? "Eh, moi toh napuribo, moi toh ghumai jabo," enakoi. Tahan la etu ghumai jabo enaka hunisile, moikhan bi enaka acha lage na, moikhan bi ghumabole mon lage. Toh hoile bi tahan toh eman chalak ase, moikhan ke ghumabole di kena topper khan toh rat bhor puribo. So, aro etu time te relative khan ki kore, phone kuri kena, etu time te result time te phone kuri kena aro ki koi, jui te petrol dali di ase. Ghao te na nimok dali ase tahan. Aro sala, moikhan jitya na moikhan la education complete hobo, moikhan para puri na khotom hobo, etu time te moikhan la relative, family khan kutta nishina ghor te ahibo. Ghor te ahi kena ki hudibo jane moikhan ke, "Bhai, tumi toh ki kuri ase? Kiba kam kuri ase na nai? Kam kuri ase na nai?" Etu hudi na na, moikhan ke pagla banai de. Sala, ekjon para bi ahi kena moikhan ke, "Bhai, apni la aim ki ase? Apni la aim toh, apni la passion toh apni follow kuri ase na nai? Kuribo na nokuribo?" Etu ketiao nohudibo. Job, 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 job. Are bhosdi ke, moikhan ke na, moikhan laga aim toh follow kuri dibi. Moikhan la dream toh success hobole dibi. Ki job, job, job. Sabi sathi, moi ekta kiba kobo. Kunba manu, tai para education toh complete kurise, commerce puri na khotom hoise. Toh tai commerce puri na khotom hoise, toh etu time te relative khan ahi kena, "Bhai, tate security la job lagi na ase, jai kena security kuribi." Toh etu security kurile hobo? Tai commerce complete kurisile, tai jai kena ITI te puribo lage, hoi na nohoi? ITI te puribo, nohole toh tai accountants bi hobo pare, tai accountants te jabo, ahi kena relative khan ahi kena kobo. Nohole kunba manu MBBS pass kurina thakise, MBBS complete kuri ase koile, ki kobo? Relative khan ahi kena, "Bhai, tate five star hotel la manager ekta post ase, tate jabi." Ena koile hobo? Na driver te jabi, driver te scope bishi ase, poisa bishi ase. Ena koile hobo? Tai MBBS purise, tai aim ase, tai ke etu dream toh follow kuri dibi na, complete kuri dibi na. Thet. Sabi, kunba manu ke force kuri napare toh. Eni kobi Michael Jackson ke tala baba para tai ke jai kena cricket khelibi, cricketer hobi koisile. Ita hobo, cricketer hoi kena thakibo, moikhan janibo thaka, tai nohobo toh. Aro moikhan Shah Rukh Khan ke, tai ke jai kena gana kuri koile hobo, moikhan janibo ita, tai kote thakibo, moikhan najanibo, tai kote ase, ena famous hobo, world popular hobo tai ke. Itu nishina ase best example, Three Idiot movie. Uncle, auntie, relative khan, please, jai kena itu Three Idiot movie toh bhal para sabi. Tate meaningful ekta di kena ase. Movie nishina nasabi apni khan. Tate meaning ase, itu meaning bi bujibi. Ke bacha khan jonom hoa logo logo tate tala backside te stamp mari thake, itu army hobo, itu beautician hobo, itu driver hobo koina. Nohoi toh na, tai bi jonom hoina, itu piche tai la aim toh tai nijor sabo toh na. Apni khan para koile hobo, itu ke jabardasti jai kena, tai beautician te khushi napaile jabardasti beautician kuribo lage ena koile hobo? Moi khushi napaile moi ke jabardasti moi ke driver hobi koile hobo? Nohobo toh na, etu success nohobo toh. Kya yaar? Kinaka logic cholai ase? Aro ekta kotha toh na, moikhan jitia struggle kuri thakibo na, struggle koise toh moi success nohoi de. Toh moikhan jitia struggle kuri thakibo na, etu te relative khan, uncle, auntie khan ahi kena ki hude? Toi la saving kiman ase? Toi la bank balance kiman ase? Are bhosdi ke, tumi kun ase? Tumi police ase na CBI ase? Ha? Na crime branch para ahi kena moi ke check kura ase? Aru moi tumi ke kile kobo moi la bank balance? Tumi kun ase? Aru moi tumi ke kile kobo moi la saving? Thakibi na thakibi, moi kile kobo tumi kun ase? Moi ke huda la. Thik koise de. Right. Uff. Chari, tahan la thakise koile na, tahan la kotha hunise koile na, jongoli manu khan la kotha hunise, moikhan bi jongol manu nishina hoi jabo, Tarzan hoi jabo, last te toh. Dimag nai, uncivilized manu khan, civic sense olop bi nai koa. Kina kotha kore yaar. Chal, chari etu kotha ta. Pheka khabo, chal, pheka khai dibo. Sala gussa uthi ase. Chal, pheka khabo. Hey guys, thank you for watching my videos. Support kuri thaki. Thank you. Thank you for supporting me. Bye.